hile, van gam ka ngai jong ana um lou ding. Awe. Thupi sei ding ngah thithe. Tuni la a, nangho lah a jong nohthei a kahung jeh in, Pa Pathen chu thangvah le vahchoi in um hen. Tukum sunga dinga kei nangho lah a ding nom pen na kahung jeh in, avel ding Pa Pathen chu thangvah in um hen. Tuna asei ding jong chu, itol ji ba. Thu kasei ji ba jong kasei ding hipon. Ati na tol ji jin. Tuni chu kei tuni na hin le. Kasei ji jong kasei ding. Kasei sei na khom khom a sei kati. Ngai them bin na. Tukum loi ji vang bang in, eiho jong lunggel lhah lhah. Tukum loi ti vang bang in, lunggel ho aphalou, igel kha uva jongle, lunggel ho chu kum lui toh ti mang tha tau, ti mang tha tau tin. Lunggel tha tha, gel ho tin. Lhagao lama jong, ihat be chetna diuvin kan tim ho ve. Hilai mana ho hi, eiho dinga hi, ivang pha uvin, em pha uvin. Henu mi ngailut ja. Henu mi ngailut hile. Eiho hi, eiho hi em pha lou diu hin. Henu mi ngailut ja em pha hin. Mun thum jong cha, am hiu jong, am hiu jong, am hiu. Um hijongle phan. Iva hi lai mana hi khum jiuvin. Pathen thangvah in um hen. Ibu hun nu, Hemningpi chunga jong kipa thu asei e. Hemningpi chunga hin thu hatna jong nei in. Kei toh jong hin akin hat pen jong, imun hat pen jong kei hin. Dumben, kipa thu kan sei e, ama chunga jong. Eiho hi Pathen thangvah thei lou, thangvah ding bouseh hi, eiho bol thei pen ahi. Pathen aphatsah thangvah ding bou chu eiho kin ahin. Taona lama jong, nasi pou tin. Taona lama jong bol tho jing u te, jingkah le sa, jingkah le devotion ho nei uva, sun le daokhomna ho nei u hi, nilhah le iva maicham bol u hi. Khantouna le malana ta am ding in katahsan e. thu jong hi. Kei na ho la, tha mo pen, tha mo pen jong le. Thusei mo pen jong le, na ho la lungno thei a kom ji in, jong. Pathen thangvah e. First Thessalonica bung 5 chang 16 apat 20 chan. Kipah thanom jing un, tandih neilouvin tao jing un, ima jousea thangvah jingin um un. Hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. Lhagao Theng chu sumit hih un. Lhagao thusei doh ho chu musit hih un. Imalam jouse padet cheh un lang, apha chu tuhdet jing un. Chuvang bangin chun, chuvang bangin chun, hoi dang, dang lam lam a hin, thase pou tin, dang lam lam a hin pon tho jing u tin, pon tho jing u tin. Tandih neilou tao jing u te. Athu hei ding na. Achainan, Bible lesson khat. James bung 1 chang 5, nalah uva khat toh chihna hetna lhasam a aum le, it louhel le house louhel a peji a Pathen henga thum hen, chuteng kipe ding ahi. Chuvang bangin chun, eiho jong, hetdoh ho ama le, henu ho, hepa ho hilou tin, henu ho, hepa ho jong hilou thei ho, isang a din ho jong hilou thei ho hi. Ngai phat chu chan chu chan te. Asei khel ama le. Asei khel ama le, ni si. Naho ang le, Pathen maiya ngaidam kahin thum e. Tua, Daniel Chahle kipa thusei na phat ahi. Kipa min na. Pathen in eilungset uvin. Kum thah, kum 2025, nikho ni chan a ilhung uvin, ilut uvin na. Pathen ithangvah uvin ahi. Tusun a jong phapi kana sei in na. Pathen in eilungset dan u hi, mi jouse alungset ahi. Alungset ahi vanga, ahampha ho chu itobang ham tile Pathen lungset he ho, hethem ho na. Chu leiset chunga ahampha pen tah ahi. Ta Pathen o ja ho jong chu ahampha pen tah ahi. Koima alungset tum umlou, koia alen tum le aneo tum umlou. Na, Pathen in eilungset tave ti thei ho chu leiset chunga hampha pen ahi. Na, non gel leu chun kati bukim lou jeh a, hi Pathen in eilungset jongle kakipana chamkim poi tia nagel mai thei u ahi. Na, official mi tampi tile mi tampi Christian jong hi chihna jong anei, sum le pai jong anei, lim le mel jong, jep le kal in le lou jong anei. Ahivang Pathen alungsetna personal tah ahet thei lou chu. Ahet thei lou jeh uva chu amaho tobang kipana chu umlou. Na, Pathen le lung le eilungsetna, ahivang eilungset hetlou kiti chu hamset pen ahi. Pathen eilungset hetlou tengle kiphaji lou chu. Hethei uva. Pathen eilungset hetna le ahe ho chu akihahpa pen, aha hamphat pen, ajeh chu Pathen in eilungset soh kei u ahi. Achu, kei mi sangin kakhutin kakhatin tia lungneo na ding hilou ahi na. Hilai a nangho umna muna hi keiho phat jousea, keiho didi hi thumvei ham hung kihung nalai. Sum le pai tampi kasuhlut u ta. Chu ahivang nikhat nini, nithum nili kom le kakile phat lhing kit ji ta. Nangho hin hamphat dan dan u chu chulai a hi kum ijat ham khat patna nom u. Na, chulai Pathen vantil te Pathen thu kiphonna muna nom u chu. Hia chu Pathen lungsetna chan u. Na, inneinu lungsetna chan u. Tua nampi lungsetna chan u. Thu kiphon um le nangho min nanei tho. Pathen in nangho, eiho in nei tho chu. Hetauva? Henuvam? Hia chu gel leu chun, kei hi min eilungset lou dem nati mai thei u ahi. Mi melhoi tahtah, mi ching tahtah ho jong khu, nangho lungsetna jat chang lou dimset ni chu. Nehthei uvam? Nangho lungsetna chan chang lou mi dimset, Pathen lungsetna nangho chan tabang chang lou dimset hi chu. Hia chu, vannoi leiset a hi Pathen in, tulai tah a alungset pen chu eiho nam ahiuvin, eiho nam ahi jeh a chu, chulai muna hi Pathen in, eilungset dehset hen lang hijongle, tua hi ihetnau lhahsam jeh le mihem ihi nalai jeh uva Pathen eilungsetna pau hi asan dan hi eihon ihetchen jou lou thu ahin, Pathen eilungset dan dan u chu hoitah in ihet teng uva ahile tua sanga hi ikipanau len ding ahi na. Hia chu, injo teng le nakingaisih lou diu. Lhasetna jong nanei lou diu. Mi hijat na, nampi ngailutna chan uva, mi atamjo nataopi pi uva, kei le ka insung mite hon chulai kahin taona jingkah seh a kahin taopi nau hi kum phabep hung che ta chu, kum jat le hung lhing ta ding ba ham. Thuphon masang peh hitan na, lockdown masang hita chu. Lockdown masanga khatvei kahung in na. 2000 ijat hita ding ba ham. 19 hitam chu hita in na. Khatvei chulai kahung phah pat a chu, keiho jong hin taona kahin lhakang lou ahiuvin na. Hia chu, keiho tabanga, mi tampi lunglai nachan uva, mi tampi taopina nachan u ahin. Hichung chuna Pathen in nalungset uva, ama hungna hi, leiset chunga hin Bethlehem a tahsan ahung in na. Tu houbung khanga hiche lai hung ahi. Hia chu ilhana ivetna ahile, tu khanga dinga gam nom pen, gam pha pen, ahampha pen chu chulai cheng ho ahiu ahi na. Hia chu mi, lamkai len tahtah um hen lang, mi loupi tahtah um hen lang, mi hampha tahtah um hen lang hijongle, nangho chulai Pathen hung kiphonna mun a um a, o ja a, mi taopi, mi lungset, mi ngailutna chang kiti hi, vannoi a mi lhomcha um ahi. Hiho lah a chu navang, nangho napan u ahi na. Hia chu nakingaisih lou diu. Tahsa jong min nalungset nakhuto soh kei jouvin. Taona nahin geldoh mi tampi um in. Tuga la tol inei jeh uva mi hung le lhailut lou thu hi lhama pama Kolgam hon jong nahin vet teng uvin alunga nalungset jeng u na. Hia chu hung che hen lang le Pathen in nangho guh hilouva, eiho nam le mi lungset ngailut kichang hi. Hia chu nakingaisih lou diu, Pathen lungset ichan guh hilouva, mite lungset ngailut jong ichan u, mi tampin taona jong in jui u, chuteng le hiche lai muna, Pathen in ahin nei jiuva, kapahcha leila ti chu eiho hi isei ahi na. Tunia hetna le chihna themna boltheina nei ho hi Pathen in hichu hi apahcha le asim lou ahin. Nangho hi Pathen in kapahcha le tia asim ahi jeh chun nakingaisih lou diu ahin na. Hijeh chun nan la nan sah bang uva chu, hiche ho hahsat gentheina ho jeh a lai Pathen kingai ahin, Pathen kom ilhun teng uleh mitcho elbai um talou ding ahi chu hetsau ahin na. Hijeh chun leiset hinkho hi chomcha khat bou ahin, mitphet kah tabang ahin, adangse chu tonsot kiti chu abul aleh um talou tina ahin, atamjo tonsot kitia chu ihamphat diu ahin, hiche leiset khu chomcha hin, mi tobang lou jeh a mi hinkho mang jong leu hen. Hichea chu ilunglhah lou ding. Tahsa jong lungset chang, lhagao jong lungset chang, chuteng le Pathen lungsetna chang, Pathen in hilai hung vil lou na. Mun dang khat a Pathen hung hita hen lang hile, eiho hin YouTube ho adang dang ho imu tailou, adang a imu lou diu ahin. Hilai non nangho mit tah in naveuvin namuuvin, nisih le min taona hung mangin na. Hiche laiya hi Satan te hon jong alenkhup jou ngam lou thilmun hi chu. Hichu nisih a chana taona kimang hi Satan a dinga chu na vannoi hotling le thei a taona kibolna mun chu ahi jeh ahi, nangho lungmong lhamong a namu ahi. Hijeh chun nangho sanna nasatna jat chom chom thoh ho hi, hiche lai mun a hunga kibol dam ji ahiuvin. Amaho uma um nom jiu ahi vanga chu, ipi ti sei da ham, nikhat ni ni um uva ahile kinungde thuthu ji ahiuvin, tiu ahin. Nangho vang chun hamphauvin, mi jousen phatsah taona kimanna mun. Pathen vantil hilai hi na eihon imu thei lou uva, einga nau mun ahi na. Hijeh chun nanu, Evangelist nu jong Pathen in chulai a hi nasatah a amanchah a, nampi jong taona kinei a. Hijeh chun nangho jong Pathen thu chan geiya, en ngol louva nakoi uva, neh le chah sil le chen seh seh hilou, mipi lunglai gil khoikha a, hiche lai mun a naum u hi, injo teng le hamsia nakilah lou diu na. Pathen hamphatna pa hi nasuhmil lou diu ahi ti chu naote ho koma helcha khat kaga seidoh hintin, kei seina chun chutante, kipah e. Taona point khat hin phong kati na. Taona point khat ga phong kating. Tua WhatsApp kaga vet dan a chu, Saibol a kisukha nu hi, amit aveilang hi 90% tabang hi asukha ahi atiuvin na. Hijeh chun doctor hon decision alah u ahin, ipi jongle first, masa chu MRI, CT scan ho chu alah uva, sukha ahi dan ahin. Hijeh chun ipi chu hijongle tua hi operation abol uva ajen u ahin, ICU a um ahitan. Ahung damdoh dom lang teng le khun, amit aveilang pa hi chance vang chu alhom lheh tan. 90% tabang chu asukha ahi tiu ahin. Manmo hile chun hiche phat chu alahdoh diu na. Mit mai mai chu tu diu ahile tu chan gei chan gei chu kisei lou ahin, aha sukha ahi ti chu kisei ahin. Operation chu kilolhing ahi ti chu ahin na. Hijeh chun nampi mahapu hijeh chun ama hin adang dang akisukha ho ahin, frontline a ding ho jong taonan geldoh utin, adehset a nu neisi na. Ama hi Piha hospital a um ahin, Pathen in hinkho kilesah kitna, Pathen phasah le amit ho jong, vision ho jong normal ho hithei na ding chu taonan geldoh utin, doctor ho seidan a vang chu kinep vang chu umlou thim ahitan na. Ipi chu jongle ahin jen uva, tahsa flesh ho chu hung dam teng a, amit ho chu pura upai umlou ahile chun lahdoh ding chu hung hi ding ahile chan gei chu tu gei a chu kisei lou ahin, ahivang aha sukha ti chu ahin, hijeh chun tuni nilhah jong itaonan geldoh utin, anina a jinga jong hi Pathen in na, chulai a Pathen taona manga taokhomna kin inei diu ahin, hichu ho jong tao khom ute. Hichu hintin, chuteni point chu kahin phon thei pai. Kasei nom. Min? Sei nom. Nang sei jinga kache ding ta na. Ole, ken taona request hi, hemchan ning kate, ken jinga che ding kahitai na. Chuchu, Pathen lungsetna jal a ka unit u hi, kaji kachate toh chun damsel cha kakimuto kitna diuva chu, taona request nangho a kona ngaicha hi ti chu, kahetsahna request kanei hi e. Chan hin UP Kanpur a um kahi na. Sipai hi o. Pau min nilhah pha nabonchauvin. Nilhah pha. I vangpha mong mong uvin nai ho hi. Lhah seh le eitilkhou thei. Pathen lhacha ho inei uvin, Pastor Theiba in tilkhou einei uvin, na ama chunga jong kipa thu isei uvin. Pathen hi apha in, adih in, eiho dingin na. Hilou ham? Chuteng le tun lha a thusei nu chu athem mong mong in na. Kei sangin athem jo in. Ikigot le ikigot lou chu kibang lou. Hena na. Hung kigo hoi sia ka he ti ni. Na le. Thumakai ahin sei in. Chuteng le Bible ahin sim a. Na. Alim ahin tho chu. Them mong mong hin. En jong, akit teng jong le, chi sanga hoi jo a chu ikigot thei diu a chu, aman, en vetsah u ahi na. Kigot ding dan chu. Jing le lha hile, ga se pai pai hitin, nu cho cho hin tin na, numei lang hin, nu cho cho hin tin, jing le lha le, lasa ding, numei hoi kit uvin tin na. Tun lha chu, gol hoi na, jing lha le nungah ho na. Jing le lha a program di kahin sei pai pai hin. Chuteng le taona ngeichat tamtah aum in na. Online a hung jao ho jong, ahin sei uvin tulai maicham nasem kha talou ham live nahin bol pouve ti jong tamtah i maicham sem u nga jong um ahi na. Kabol uve live hi, kibol man lou ahi kati in na. Kasei in. Tun lha hin, taogolna inei ding ahin, chi, taogol ibonchan nei hitin achaina chu Pastor Seiboi in na, mi hetthei dingin hin nei intin, chi chu, tun lha program di tante. Thei dan chen tao te. Achi kop thei ding dan ka gel uvin Pakai, keima le keima kana kihe lungset nei ngaidam in lang o Pa, lungset nei Pathen, hing jing o, hing le, choimoina nangma hing jing o, vahchoi dia lom, vah dia lom o, lom ina lom le hatchom o, ei huhhing u Nazareth Jesu, min theng a hing tang hing tang hing. Hibang lom lom a nei ngailu Pa, hibang lom lom a nei phosahna te ho sei chim thei pouvin o Pa, ka chunga na phatna te ho. Kei le kei insung miten ipi kabol diu ham, Pakai nangma min jeh in Pakai. Hethem lou a eiho, nangma te la. Ijakai ka Pathen nangman nahin ijakai le Pa, nakho in kahung lhan thei kadei bangin neimangcha jing tauvin, ka insung mite ho jouse kabonchauva min kahung lhan thei. Ijat a chu eiho Pakai Pathen, neilungset neingailutnau kachang. Tuni jan phat a jong nangma maicham belkhom thei a neikoi jeh in, hallelujah, ka Pathen nang kathangvah e. Pakai tunia kiholbou hilouva, online muna join hin bol ho, ngaichat jat chom chom neiya, kipana neiya, damna ngaicha, tahsa damna, lhagao damna ngaicha, ahilou jat chom chom a ngaichat nei ho jong kahin geldoh uvin. Lolhinna jal a kipana hin nei ho jong Pathen, akipana u nasuhcham kimpi ding nangma khut a kahin vopsah uve. Tunia jong ka Pathen, kei le ka insung mite hon jong chulai a dinga phat atamjo a Pakai kataona kana geldoh jing te ho, tahsa jong kimuto thei a neikoi jeh in nang kathangvah uve. Tunin naote ho ijat ham khat akingaise jong um thei inte hijongle, neilungset neingailutna teu hechen thei diuvin, alhagao lungthim ho Pakai nangin hethem theina napeh a, O ka Pathen, nangma ngailut le nampi ngailut le Pakai hiti tobang ngailut changtah a Hitabang hampha kahi ti geldoh jing thei dingin, tuna naote ho jouse jong phattheina boh ding kataovin ahi. Amen. Hiche ministry a Pakai, tuni chan geiya sum le pai hung pang ho jong kahin geldoh uvin. O, hiche kong tol a pang, o, nalhachate insung ahin, chuteng le committee ho ahin, ahilouleh evangelist ho ahin, Pakai, hiche ministry a involve ho jouse jong Pathen, tunin amaho jal nang kathang, phattheina boh dia jong kataovin ahi. Pakai, kasopipau jong jing thai teng le, a unit jon kit ding, Lucknow lang lhung ding ahi, che ding ahin. Pakai, nangma khut a kahin vopsah uve. Damtah nang napui a, aji achate toh atohna mun damtah a lhun a, ajoin theina dingin Pakai, nangma khut a kahin vopsah uvin ahi. Tunia Saibol mun a kisukha nute ho jouse nangma khut a kahin lhandoh uvin ahi. Ao, adia nu neisi nasatah a kisukha ahin. Pakai, operation kichai tei ti thu kajauvin. Adam lheng theina Pathen nanga khut a um ahi. Hijeh chun nangma khut a kahin vopsah uvin. Doctor ho, nurse ho, lula ho phatthei boh mangcha inlang. Pakai, hiti tabanga, o ka Pathen, nampi kouna o jal a mahapu hijeh in, Nazareth Jesu mina nang phattheina boh dia katao ahi. Amen. Achunga hung kiselal ho hin, chuteng le maban hinkho jong Pathen nangin lungset tah, Pakai, o ka Pathen, hinkho nakilesah teitei dinga jong nahenga katao ahi. Amen. Adang dang a kisukha ho jong kahin geldoh uvin, chuteng le nam lamkaite ho kahin geldoh uvin. Pakai, duty po a security ho ahin, nute ho alang langa jong Pakai nang kamauva neipui diuva jong katao ahi. Pakai, jing nikho thai nikho kimanchah ni ho jong nangma khut a kahin vopsah uvin, phat hoi phat pha, avel a kamu kit tokah seuva, tuna chu jouse chu thangvah chu nangma khut a vopsah ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Switch off on na.